It's your home, no worries, no competition. Actress Rita Edochie encourages May Edochie in a new post, my people. I greet you all according to your time. Thanks for tuning in, my people. Una know say this Rita Edochie, na im be the number one person wey stand for this May Edochie. So this is coming after many hours, Judy Austin reposted another update, my people. This woman no dey tire. She come write this time around. In every situation, I will continue to give thanks and praise to you, holy name Jesus. One with God Almighty is majority. My people, see Judy Austin o. Na im, after this write-up, na im Rita Edochie come reply tell May say, no worry, na just matter of time, my people. If you dey owe pikin something or you dey owe person something, when hand dey pain you, you go, na wetin, you go bring am down. It's just a matter of time. Kayamata or juju, anything wey she use, na just matter of time. Time shall tell. That is what Rita Edochie is telling to tell May, that time will tell. She should just no worry, my people. Her God will fight for her. May Judy Austin zukwa ike, eh? Person wey dey bite never cry. Na you wey dey bite person dey cry, dey lament. Hey, this world. Person wey dey bite never cry. Na you wey dey bite the person dey cry. Okay o, all these people wey dey support Judy Austin, good and fine. I wish you good luck, but know say, if you be woman wey dey support wetin she do to May, no be bad prayer o, but I say you go test am wetin May dey test. Yes, you go test am because this woman, I'm not in support of polygamy. Polygamy is a disease. Yes, Yuli is not the first person to be a polygamous man. No. But why we are lamenting that Juju came out from a marriage before, came and snatched this one. You know, she carried bad on May because when she enter, everything just scatter. Things were falling apart and the rest. My people, this is not what any woman, any lady should experience in her marriage. In your koro koro eyes, another person enter, take over everything. How will you feel? You will feel bad. I don't pray this prayer to my enemy. But if you dey support Judy Austin, hey, know that karma awaits you.